Aviso de tormentas eléctricas muy fuerte que está pasándose en Estados Unidos y muchas localidades de más este 2026. Estos días hubo tormentas eléctricas fuertes, mucha lluvia, cantidad de lluvias que llegaron 250 milímetros, y cayó granizo muy grande, y hubo tornados, mucha actividad eléctrica muchos rayos. Mucho trueno muy fuerte y mucha calles inundada. Esta tormenta eléctrica muy fuerte está pasando por más localidades y se puede generar persona herida por los rayos o por los tornados. Ahí pongo el video, cómo fue esta tormenta eléctrica muy fuerte.